Makosana misozi sikukoma m'maso mwathu kumangokhalira kulira everyday tikukambanso zonena kuti taluzatu amalawi ena 80 makamaka pa ngozisotu ya galimoto kuti kumeneko ku South Africa mpaka natu matupi awo kumafikanso ndikuti mu dziko muno monga mmene tikuoneramo ka video kameneko so sadeti kumakamba kuti muti ngozi imeneyinso ndeyitiso imeneyi akuluakulu sizikuyenda tuyayi tifotokoze motere kunena kuti wiki yatha yonseyi tinali bize pano pa Justin Tech Malawi ayitu kafukufuku wa ngozi ya ndege ya Chilima zili motere pano afika ku Ntungwa pano akatere iyayi afikanso ndekuti kukobe kukuchani kuzomba ndekuti mbali inayitu kunali kukuchitikanso zina ku South Africa kumeneko ngozitu ya basi zinakhalatu motere amalawitu ananyamuka kuchoka kuno ku Malawi mu basi ina yotchedwa Monorama wautalitu ndekuti kumapita ku South Africa kuti akamenyetu haso mukudziwa kale mmene zikuyendera pampanje pano sizilipotu bwino akayese ndithu ma opportunity kwinako basitu atayenda ndithu kudutsa Mozambiki kulowa mu Zimbabwe wautali mpaka natu kukalowano mu South Africa ndipo tuku kunalino ku Limpopo province alowa munsewu wa N1 highway umenewu ndithu chapafupi ndi pa Witsla-Gitenhof ukuti ndi ku Spouwtansberg mountain pass tikukamba zoti ku Limpopo province ku South Africa basitu ngozitu pamene paja basi zosakhala bwino inali ngozi ya serious kwambiri kufika point yonena kuti basi amalawi okwana 80 kutisiyatu ndithudi zosayenda tikunena pano mmodzi critical condition sali bwino mwakayakaya ndithuditu uko ku chipatala ku South Africa pamene anthu ena 22 nawonso ndi zonena kuti avulala ndithu ma injuries ndikubwera anthu 17 iwo ndiyetu kungokandika ayi ma minor injuries ndithu zayenda motero ndetu kuona ndi mmene zayendera apa zosayenda matupi achibale aja kupangidwa processed ndekuti ku South Africa pakanali panopa ndi zonena kuti linali Friday limenelo pamene ndiye kuti anthu awiri matupi anthu awiri afika kuno ku mudzi ndipo awa ndi Afane Kasambala komanso a Michael Maseko achibale amene watu ndi zoti matupi awo ndi amenewo mayitananena muka video kadzeti afika ndithudi kunoku ndekuti ku Malawi ngozi itu tikukamba zonena kuti yachitika lachinayi wiki yatha koma ndi zoti achibalewa ananyamukatu lachiwiri pa basi imene ya Monorama kumapita ku South Africa lachinayi minama yafika kumene kuja basi ngozi kutisiya pamenepo lachisanu matupi anthu awiriwo kupangidwa repatriated afika kunoko ndekuti ku Malawi pamene ndiye kuti anthu ena 6 amene atisiyawo ndi zoti iwowo matupi awo akapangidwa process chaposachedwa pompa mwinatu wiki ino tikuyamba lero Sunday mwinatu ndezikhozi kumakhala zoti adzibweranso kuno ku Malawi ndithu kuti mwina make adzayikidwetu m'manda mwa ulemu. What can we say? Tinganena chani? Pepani kwambiri akubanja amene mwaluza. We always say kunena kuti imfa itu ikakhudza ife timabwera pano ndikudzati ayi taluza koma mmadzuwa anthu amene amaluza kwambiri amakhala akubanja chifukwa amakhala aluza anthu awo zikatere. Guys, izizi ndi zinthu zonena kuti bende mujanayambira kunena misozi sikumakatabe m'maso mwathu zikuoneka nkunena kuti ndekuti basi sizikutheka kuti tingakhaleko ndikupumula everyday tizingokhalira iyayi taluzaso zikukhala motani kwenikweni fanzi achina Fane awawa ndi achina Michael ananyamuka lachiwiri kupita ku South Africa tikukatipula kuti kumeneko ndetu sitikayipatsa jeni yayi sitikayipatsa chance tikakhala tikugwira ntchito osati masewera
Ndiye kuti kuno achibale ena kumanena kuti mwinatu pamudzi paro mmodzi wasunthapo iye awiri asunthapo akupita kuti kunja mwina tingalimbeko mtima mwina kumeneko angatitumizireko kaya ndika 20 randi ife ndikugulako komani kapena mwina mwake zawo nkuyerako ana omwe ali nawowa mwina mwake nkupezeka zonena kuti no angamalandire mathandizo ena ake chani kutengera nkonena kuti sizikuyenda kuno. Koma ndiye kuti kungofika mu South Africa kungopondamo asanapange step out of the bus osatulukanso mu basi mojamo kuti tiponde nthaka iyayi, koma basi yaponda nthaka ya South Africa iwowa miyendo yawo sinaponde nthaka ya South Africa. What is happening? Basi ndiye kuti ngozi chipwirikiti basi pamene paja zosakhala bwino kutere zachisoni tikuluzapo miyoyo pamene paja. Imagine anthu kuchoka ndithudi Mozambique yese kumudutsa bwinobwino, kukafika Zimbabwe yese kumudutsa bwinobwino opanda vuto lina lililonse, kukalowano malo amene amafunano akafikewo their final destination, kulowa ndithu ndikupezeka zone ndikumatisiya kenako ndikumatembenukanso ndikuti no lachinayi lakelo just in few what pa ndege kumabweratu kuno kumudzi. Achibale iyayi zakhalatu motere basi bwerani mudzalandire no matupi ayi zija zomvetsa chisoni zija zokhudza kwambiri. Ndipo achibale tikamakamba za achibale ndi zonena kuti amene amapezeka zoti amayankhulira akubanja amatokoza kunena kuti iyayi tikuthokozabe akuboma chifukwa chonena kuti no apanga ma process onsewa kuti achibalewa abwere kunoko ndithu ku Malawi. Zinakhalabe zovuta chani tikuthokozabe chifukwa cha effort imene ayikayo chani. So even ngakhala akuthokoza magayizi we cannot say kunena kuti iwowa ndiye kuti no m'mitima mwawomo zomwe zikuyendamo ndi mathokozo as in gratitude. Yes, gratitude ingakhale pamenepo koma they are mourning. Imfa ija yomanena kuti no I'm in disbelief, sindikhulupirira iyayi. Mukuti zakhala motani? Mukuti kuti achibalewo inu siya watatsanzikana nawo ndiye kuti mande asananyamuke kumanena kuti tizaonana. Kodi umene udziona lotsanzikana kuti basi goodbye. Ayi ndithudi kulira kosalekeza pepani kwambiri akubanja. We don't know what we can say to make you feel good. This is so devastating, I believe on your side. Izi ndizizonena kuti no zopweteka kwambiri zoti no zingathe munthu kusokoneza moyo wako kuti ukhale nkumalingalira izi. Kulira pepani kwambiri pepani. Mulungu ndithu akufungatireni mu nyengo ino ndithu. Tikambebe chonchi inu amene mukuyenda mu msewu ena ndithu mukufuna muzinyamuka kumapita ku South Africa, ena muli ndi achibale anu amene akupita kumeneko. Guys, let's pray so hard. Tidzipemphererana, tidzipempheranso kuyikiza Mulungu patsogolo chifukwa mizimu yoyipa ikumakhalanso ndi kuti ikumakadawiratu mabasi otu ndithu. Ndifake tikumangoti tikatere iyayi awa atisiya soro pangozitu, awa atisiya soro zosayenda soro taonani. Mizimu yoyipa achina diabulosi akumakhala ndi kuti akuzendewera mabasi amenewo cholinga chonena kuti zoyipa zichitika. Nde lero kukhala Sunday inu mwalowa m'makachisi instead of kukhala kumeneko ndikumangopanga doze off basi kumangogonanso mchalichimo. Iyayi pray for safety. Muzipempherere ndithu chitetezo kwa anthu amene akuyenda ndithu pa msewu. Timati tipemphererenso anzathu awo amene ali pa msewu maulendo osiyanasiyana kuti akafikero ma destination awo ndithu ali otetezeka. Tiyeni tipempherereni, otherwise tisamangokhalira tsiku lina lililonse iyayi tikulandiranso matupi achibale. Ayi matupi achibale. Ayi pepani kwambiri, pepani amene mwaluza akuti.